Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, kalamun qadimul la yumallu sima'uhu tanajaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi nastashfi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqulubina hina jahlina wa khairatina faya rabbana mati'na bisirri hurufihi wa nawwir bihi qulubana wa sam'ana wa maqlatana Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa la in kunta innakum mab'utsuna min ba'dil mauti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wa huwa alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Sakumaha nutos didugikeun bahwa ayat ke-7 ayat nu ka-7 surah Hud inti sarinya adalah Allah menjelaskan kemahakuasaannya. Di antara bukti kemahakuasaan Allah yang cukup untuk menunjukkan bahwa Allah satu-satunya hak, satu-satunya zat yang berhak untuk dipertuhankan bagi orang yang mau menerima hidayah adalah penciptaan langit, bumi, dan isinya. Penciptaan langit dan bumi sering dijelaskan Allah menjadi bukti yang paling akurat, bukti yang paling nyata, yang begitu luar biasa atas kemahakuasaan Allah. Sesungguhnya di luar langit dan bumi masih banyak makhluk yang jauh lebih hebat daripada langit dan bumi, seperti sorga, neraka,
Kemudian dalam kehidupan dunia ada kursinya Allah, ada arasnya Allah, ada kolam, ada lauhim mahfud, dan itu sungguh luar biasa. Namun kenapa yang sering disebut adalah langit bumi? Karena di antara makhluk yang sering kita saksikan adalah langit dan bumi. Karena kita ada dalam lingkaran langit, naungan langit, dan kita ada di pelataran bumi. Sesungguhnya bagi manusia yang siap menerima hidayah, manusia yang mau membuka pintu hati, yang secara hakikat sudah ditakdirkan Allah untuk beriman, cukup tanda kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah dengan apa yang ada pada dirinya sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kalau kita mau memperhatikan, maka tanda kekuasaan Allah dalam diri kita itu cukup untuk mengantarkan kita menjadi manusia yang bertauhid kepada Allah. Namun seringkali tanda-tanda kekuasaan Allah kita lewati, tapi kita tidak memperhatikan semua itu. Nah, itulah yang menjadikan kebanyakan manusia melupakan Allah, meninggalkan Allah, mengingkari Allah, atau mempersekutukan Allah. Dengan itulah manusia akan terjerumus kepada siksa. Na'udzubillah. Kemudian Allah menjelaskan, dan ini sering dalam Quran banyak ayat yang menjelaskan bahwa Allah menciptakan langit bumi, termasuk segala yang ada di langit bumi, fi sittati ayyam, di mana diciptakannya itu selama 6 hari. Kita tahu bahwa yang disebut hari itu adalah waktu di mana ada siang dan ada malam. Karena hari itu dihitung 1 hari ketika matahari terbit sampai matahari terbenam. Nah, dihitung 1 hari 1 malam dari mulai matahari terbit sampai matahari terbit, atau dari mulai matahari terbenam sampai matahari terbenam. Allah menjelaskan Allah menciptakan langit dan bumi bersama isinya, termasuk matahari. Jadi ketika langit dan bumi belum diciptakan, berarti matahari pun belum diciptakan. Tapi Allah menyatakan 6 hari. Kan langit buminya juga baru diciptakan. Mataharinya pun belum diciptakan, tapi dikatakan 6 hari. Oh. Kumaha ieu teh? Kan pada saat itu belum ada matahari, bagaimana bisa disebut 6 hari? Sedangkan hari itu ditandai dengan matanya, yaitu matahari. Matahari itu matanya siang hari. Karena di malam hari matahari ya nggak ada.
pada saat itu bumi langitnya baru diciptakan, mataharinya pun baru diciptakan, tapi Allah menyebut 6 hari. Nah itu di dalam tafsir Shawi dijelaskan, taqaddama anna hada muskilun, telah dibahas terdahulu karena di surat sebelumnya pun ada kan pembahasan itu. Nah, di surat Yunus saja ada di ayat ketiga. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Sesungguhnya Rob kalian itu yang wajib disembah oleh kalian, yang berhak untuk dipertuhankan oleh kalian adalah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam. Dijelaskan min ayyamid dunya, 6 hari dari hari-hari dunia. Maksudnya bagaimana? Aepi qadriha. Yang dimaksud fi sittati ayyam adalah karena pada saat itu belum ada matahari, belum ada bulan, maka yang dimaksud fi sittati ayyam adalah dalam ukuran waktu yang kalau dihitung sama dengan 6 hari. Min ayyamid dunya, dari hari-hari dunia. Kenapa harus 6 hari? Apa Allah tidak kuasa menciptakan langit dan bumi dalam sekejap? Maja Allah maka wasa kun payakun. Atu geuning mani genep poe nyieun langit bumi. Sugan sakicep ge bisa, Allah itu bisa. Walau sa'ala khalaqahunna pilam hatin. Kalau Allah mau, kalau Allah berkehendak, maka Allah bisa menciptakan langit, bumi dan seisinya itu dalam lamhahnya, dalam satu kejapnya, dalam sekejap. Lamhah itu satu lirikan mata. Tek, bisa. Kalau salirikan kumaha sok? Mun ngalirik lek tuh, sekejap. Satu lirikan mata itu lebih cepat daripada satu kilat, daripada sekilatnya. Tak tuh. Allah bisa, jeleng aya we. Tapi kenapa Allah harus 6 hari? Wal udulu anhu li ta'limi khalqihi at-tasabbut. Allah sekalipun mampu menciptakan apa yang Dia kehendaki, termasuk langit, bumi, aras, kursi, kolam, lauhi mahfuz, sorga, neraka, kehidupan, bisa dalam sekejap, tapi Allah tidak menciptakannya sekejap. Nah, itu ada hikmah. Apa hikmahnya? Lita'limi khalqihi at-tasabbut, untuk memberikan satu pelajaran kepada makhluknya, khususnya manusia, at-tasabut. Nah, tasabut itu apa? Keteguhan, supaya makhluknya, manusia itu, Allah yang mampu menciptakan segala sesuatu sekejap, tapi tidak dibikin sekejap, padahal Allah mampu. Apalagi manusia tidak punya kemampuan, ulah sok burung gusuh atuh. Ya, iya, supaya tasabut. Nah, tasabut itu teguh, ya, akurat, sesuai dengan
aturan. Sekalipun bisa sekejap, tapi jangan dibikin tergesa-gesa. Itu pelan-pelan. Ikuti prosesnya. Apalagi kita, Allah saja yang mampu. Nah, itu menciptakan dengan pelan-pelan. Dengan proses yang sudah ditetapkan Allah, apalagi kita. Kan kita sudah ditetapkan oleh Allah. Allah kan mampu. Contoh, manusia rata-rata itu minimal bisa tumbuh normal apabila dikandung selama 6 bulan. Itu 6 bulan itu masa manusia berada dalam kandungan ibunya, dalam rahim. Jadi kalau di dalam rahim manusia hidup selama 6 bulan tidak kurang sedikit pun, kemudian lahir, maka bisa hidup normal. Itu ukuran dari Quran. Karena Allah menyatakan wa hamluhu wa fisaluhu fi salasina sahro. Dikandung dan disusuinya selama 30 bulan. Sementara menyusui itu paling maksimal 2 tahun, 24 bulan. Berarti yang 6 bulannya adalah masa kandungan. Berarti kalau anak bayi dikandung 6 bulan, minimal itu bisa hidup normal. Walaupun bagi kesehatan disebut bayi prematur. Tapi bagi Allah nggak ada prematur. Nggak ada uji coba. Itu jadi bayi percobaan. Nah, maksimalnya ada yang mengatakan bahwa di dalam kandungan itu yang terjadi selama 4 tahun. Yang dialami konon kabarnya Imam Asy-Syafi'i itu dikandungnya 4 tahun. Tapi Allah kuasa menciptakan manusia tidak lewat proses. Nabi Adam kan itu lewat proses seperti itu. Hawa diciptakan Allah, Hawa ibu Hawanya diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam. Itu secara nyata bahwa yang menjadi bahan penciptaan Hawa adalah tulang rusuk. Namun kesininya kan sama. Adam diciptakan dari tanah secara hakiki. Tapi kadina mapan anak cucuna ge tina taneuh, tapi henteu langsung taneuh diemple-emple. Nyen si mimih tina taneuh diemple-emple. Henteu. Tapi tetap manusia itu diciptakan asal usulnya dari tanah. Nah, maka setiap wanita itu diciptakan asal usulnya dari tulang rusuk. Memang ibu Hawa diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam. Kesininya kan manusia tidak diciptakan dari tulang rusuk secara langsung, tapi berfungsi juga sebagai tulang rusuk yang menjadi pelindung organ yang ada di dalamnya. Maka kalau melihat kenyataan itu, wanita itu menjadi pelindung laki-laki. Jantung, hati, paru-paru, empedu itu terlindungi oleh tulang rusuk. Maka wanita yang soleh itu wanita yang bisa menenangkan suaminya di saat galiaunya. Bukan bikin galiau, tapi bisa menenangkan kegalauan. Nah, wanita yang baik itu bukan wanita yang bikin masalah dalam rumah tangga, tapi yang bisa menyelesaikan masalah. Karena di dunia ini yang punya lelakon itu Nabi Adam. Hawa diciptakan sebagai penghibur Adam di saat galau menunaikan tugas. Nah, iya. Karena tugas sebagai khalifah Allah berat, maka diciptakan Adam. Maka fungsi wanita itu litas kunu ilaiha, supaya kalian kaum laki-laki jadi tenang kepadanya. Urusan kantor galau, urusan perusahaan, urusan segala macam. Yang pokok itu sebetulnya
kita harus merasa galau itu bukan mengurusi perusahaan bisnis. Kita harus merasa kecewa, galau, sedih itu ketika berbicara kekhalifahan. Aduh, tugas menegakkan hukum Allah nih. Ya, tugas dakwah, tugas tarbiyah, tugas mengurusi hukum Allah ini capek. Nah, maka ketika pulang ke rumah ada istri yang menghibur, gitu. Bukan malah datang ke rumah ini bikin masalah. Nu tadina keur tenang bunga, dakwah selesai berhasil, nya tarbiyah dilaksanakan sesuai dengan program, bunga-bunga datang ke imah jadi bingung ngahuhulang. Naon sabab? Ini wanita bikin galau. Oh, bukan. Ya. Maka ciri wanita solihah itu kan, khairun nisa man idza ra'aitaha syarratka. Sebaik-baik wanita, istri yang soleh itu adalah satu, apabila engkau melihatnya maka engkau merasa gembira. Ya. Keur sedih-sedih, keur susah-susah, keur manyun-manyun, di luar loba masalah, begitu datang ka imah leungit kabeh kasusah. Naon sabab? Ningali istri membahagiakan. Lain imah keur seuri-seuri, datang ka imah jadi manyun. Ya. Sabab pamajikan. Iya. Nah, maka wanita itu kan menjadi di rumah itu menjadi apa? Menjadi pemimpin dalam rumah tangga, dalam rumah suaminya. Artinya suami menjadi pemimpin utama, pengelolanya seharian adalah istrinya. Ayeuna ekonomina salaki teh bebenanganana 30.000, kumaha carana? Minimal mahi komo lamun bisa ada sisanya. Sok da geus puguh kenyataan sakitu. Ya. Nah, itu dikelola oleh istrinya. Mata abot salaresna mah lamun istri di pasrahan penghasilan suami, tah leuheung mun mahi. Nya, mun loba penghasilanna teh mun pas-pasan kan riweuh. Encan urusan nu teu disangka-sangka gering. Nya, pan eta mah tara aya CD kestara cadangan dana, cadangan kesehatan urang mah pan teu ka mini eta mah. Nya. Ada kebutuhan mendadak. Nah, kalau istri diserahi oleh suaminya, penghasilannya diserahkan, sesungguhnya kewajiban suami itu bukan menyerahkan hasil usaha. Kewajiban suami itu memberikan nafkah untuk keluarganya. Ayeuna sehari-hari beasna kudu sakumaha, deungeunna kudu sakumaha, gitu. Kalau istri tidak ikut makan di rumah suami, maka istri punya hak. Da mamah mah dahar mang nyangukeun we wungkul. Nah, berarti dihitung 1 hari berasnya 1 mud, genep on. Tambah 2 kali makan berarti rencangna. Cukup teu endog 2 sakali tuang. Yo. Berarti endog 2 lah, hitung 2.000-an 8.000 jeung 6.000 cukup 15.000 ge. Ya. Kalau istrinya tunduk patuh taat kepada suami seharian. Ya. Kalau durhaka maka kewajiban nafkah itu gugur untuk 1 hari. Ya. Jadi awewe teh lain menguasai salaki menang penghasilan rebut bukan wanita baik. Ya. Dia itu hanya punya hak menerima nafkah dari suaminya. Nah, hukum telah menetapkan orang atau suami yang miskin itu cukup memberikan nafkahnya itu untuk istri sendiri, yaitu seharinya 6 on 1 mud. Makanan pokok paling ditambah dengan menunya. Kalau yang sedang-sedang berarti 1 mud setengah.
9 on. Kalau yang cukup 2 mun, 1 kilo 2 on. Tuh, itu teh nu beungar. Ya. Jadi itu aya wanita menguasai suami, enggak. Karena kalau suami nanti meninggal dunia, nah itu kan ada hitung-hitungan. Ini harta suami mana, harta istri mana. Dipisah, yang diwariskan itu kan harta suami. Ya, yang tadi bawa sebelum menikah dan yang ditambah setelah dibagi hasil usaha bersama. Kalau istrinya ikut usaha gitu. Istri punya usaha, maka tidak ada hak suami. Ya. Kalau suami usaha, di dalamnya ada hak istri karena suami wajib memberikan nafkah. Tapi kalau istri punya rezeki sendiri, itu hak istri. Ya. Tapi kalau dia mau memberi suami, boleh. Da ieu teh si Ajujun teh atuh salaki saya, salaki Neng Rani, cek Neng Rani teh. Harus dipusti-pusti. Wah, menang milik teh geuwat si Ajujun heula. Bagus. Ya. Gitu. Nah, gitu. Nah, ini yang harus kita pahami. Jadi isi itu diberi oleh suami. Kalau diserahi, nah berarti dia harus tanggung jawab. Apalagi kalau menyangkut modal bisnis. Nah, itu mah kudu benar. Mana modal bisnis, mana untuk resiko sehari-hari. Ulah nepikeun ka modal bisnis, keur modalna meunang nginjem, nya beak deui nu akhirna teh nginjem deui nginjem lagi kan. Nah, itu capek. Nah, kemudian supaya kita punya program rumah tangga itu kan bukan untuk mencari sekedar kesenangan dan kepuasan, tapi untuk melanjutkan sejarah hidup manusianya. Supaya bagaimana anak-anak kita menjadi lebih baik daripada kita. Mun urang ayeuna teu ngarti agama, tak anak mah sina ngarti agama. Walaupun dalam kenyataannya tidak setiap anak, ya, sekalipun bapak orang tuanya soleh, tidak setiap anak bisa soleh. Itu mah urusan Allah, yang penting kita sudah mendidiknya. Ya. Nah itu, dah ayah kalana Nabi Ibrahim, ya, ayahnya ajar penyembah berhala, tapi Nabi Ibrahimnya Nabi, Rasul dan Khalilullah. Iya. Kan'an itu cucu Nabi Nuh, Kan'an bin Sam, ya, bin Nuh. Kan'an itu cucu, walaupun dalam Quran dipanggil anak, karena cucu dari anak laki-laki itu sederajat dengan anak laki-laki. Nah, tapi dia kan sekalipun cucu Nabi Nuh, Rasul pertama di dunia, nah itu kan tidak jadi orang beriman. Ya, itu mah urusan Allah hakikat. Yang penting orang tua itu sudah menunjukkan jalan mendidik. Maka sebaik-baik harta kita adalah harta yang dipakai untuk mendidik anak. Ulah ieu mah ari bayaran sakola diniyah teu dibayar, ari jajan hayang ge dibere bae. Nya. Parel hayang jajan, hayang pepetasan, hayang segala dibere we ku Ibu Rani teh. Dipupujuhkeun. Ari ngaji mah iuran sapoe 2.000 ge teu dibayar misalkan Ibu Rani, tak ulah dugi ka kitu. Nya. Ai hayang ulin mah ka waterboom, ka waterpark, ka naon teh? Di Cipanas teh. Ka Ampera, wah nepi ka diantur, nepi ka diposting dina statusnya. Tidak malu memposting kita sedang main, sedang hura-hura, sementara kebutuhan pendidikan anak tidak dipenuhi. Nya teu era kitu. Loba jelema eueuh ka era. Mostingkeun keur ulin, keur jajan, ari bayaran 2.000 perak. Nyebut teu gaduh artos kajen teu ngaji. Ulah itu lebarnya ladang usaha salaki, luat leet kesan, kadang teu sare, kadang teu istirahat, hanya dipakai berhura-hura,
dengan alasannya kabudak dibawa sekeinginan anak, sementara pendidikannya tidak diperhatikan. Kita jangan mau mendidik anak dengan gratis, jangan. Ya, sekalipun ada pendidikan gratis, ya kumaha bae supaya harta orang bisa diinfakkan untuk mendidik anak kita. Pendidikan mah gratis, atuh sok bangunanana jieun ku urang. Ame urang kabagean, ulah ieu mah ladang capek salaki teh kabeh jadi podo. Nya, nyatanya kitu ka salaki. Ai nyebutnya ka salaki, budak ek iuran 2000 gen ulu udah meninya mikeuna ari dipake hura-hura teh nya. Itu adalah sesuatu yang ironis. Kita jangan berpikir seperti itu. Usaha kita, tenaga kita, keluh kesah kita untuk mendidik anak kita menjadi anak yang soleh itu tercatat, sekalipun anaknya tidak soleh. Kumaha lamun budak urang ke jadi hafal Quran tapi urang teu pernah ngabiayaan. Ya. Kata di akhirat teh budak rek asup surga, bapana mah dihalangan, indungna dihalangan. Nah Gusti mah dihalangan. Kan aku anakna mah hayang mawa, sabab anjeun teu pernah ikut serta mendidik anakmu menjadi soleh. Itu kan jasa gurunya. Kamu kan dulu dipinta biaya saja 2.000 enggak beri, tapi ketika anaknya mau main-main 20.000. 20.000 teh leutik, 200.000 ge suka hati. Tapi untuk biaya pendidikan supaya anak kita menjadi anak yang berilmu, yang soleh, bisa baca Quran. Kewajiban mendidik itu kewajiban ibu dan bapaknya. Sok we didik ku sorangan. Ya, sok didik. Ya. Nu teu bisa aya lembaga pendidikan. Itu murah, iburannya murah. Daftar jadi anggota tahfidz 10.000. Da eueuh. Ya. Tuh di mana-mana sok tinggalian daftar sabaraha. Daftar TK dinia tahfidz teh 15 juta. Minimal nu paling murah 7 juta. Daftarna wungkul. Ya makeun we. Da aya madrasah aya, masjid aya, masing urang kadang teu milu nyieun ge da nu urang ayeuna mah atuh teu nyieun papeureheun nyieun henteu urang teh ngeusian-ngeusian. Nya. Kemudian ada kebutuhan. Lamun urang bae di pasrahan anak batur teu pupuguh. Sementara kan kita punya kebutuhan, teu puguh-puguh anak batur disarenkeun ka urang. Ai kebutuhan urang tidak dipenuhi, tenang moal. Iya kan? Gurunya, pengajarnya ikhlas, tapi cing urang mikir. Ya, urang mikir da anak urang, jadi kebanggaan urang, jadi kecewa urang mun kecewa. So, jerih payah urang teh atuh penghasilan misalkan si A penghasilan 100.000 sehari atuh 5.000 mata hasil kesang teh sing nganterkeun aya nu nyesa ka sorga. Peupeuriheun dibikeun kabeh tapi mohaleun. Nah itu. Kamu kalau kita berpikir yang lain, ya, encan listrikna, encan hayang kiih kudu aya caina. Da sok we ayeuna lamun urang nuju kuliah subuh hayang kahampangan heug saat caina. Tuh. Alhamdulillah sekalipun kita di kampung, ya, kan di mana aya WC di masjid di mana-mana nu eueuh kotak amal jarihan aya teu? Mun urang ek miluki. Anya kan di mana-mana ge aya. So aya wae kotak amal jariah. Da listrik kudu dibayar. Tuh. Cai lain ladang ngenyot ku biwir. Ya, komo dikenyot mada moal ka kenyot. Urang mah alhamdulillah kan. Di masjid
tuh di WC na sugan aya kotak amal jariah nya iya keun eta mah doakeun we sing aya jangan mayarna da sok aya we sok aya nu hideng sok aya nu mangalistrikankeun henteu da aya jangan meuli pulsana gitu ku teu dikenyot ge mih lamun kudu nimba walah nya unggal eki nimba heula capek. Nah kita menyisihkan jangan sampai kita merasa rugi kajian eureun we nya pek bae. Pek bae cenah budak mayar 2.000, 5.000, 10.000 gede teuing. Mun nya teu gaduh da gampang. Tinggal sok koordinasi. Abdi sok aya gaduh sok aya teu gaduh. Bisi abdi nuju teu gaduh, abdi nyuhunkeun diri dokeun tinggal bebeja. Nya nya ngan kade bisi gaduh hayang gratis nyebut teu gaduh. Bisi jadi doa saumur hirup jadi jelema teu boga. Sok baca sahabat Nabi anu dugikeun ka nangis sabab bener-bener miskin. Dina waktu bade perang Tabuk Rasul mengumpulkan dana sabilillah untuk biaya perang. Anjeunna mah batur mah aya anu sacanggem korma, aya anu sakula korma, aya Sayyidina Utsman mapan dengan 100 ekor unta. Tuh, ditambah lagi ketika pasukan unta dagangnya datang sekian ratus ekor unta dipasrahkan lagi Umar bin Khattab setengah harta. Aya sahabat Nabi yang tidak punya apa-apa. Tuh, melihat orang lain berinfak, dia menangis sampai di malam hari. Dia tidak bisa tidur karena orang lain berinfak. Aku tidak bisa, ya Allah. Engkau tahu aku ini tidak punya apa-apa. Nepikeun kah ku hayang-hayangna milu infak, dia sampai mengatakan ya Allah di tengah malam setelah dia sholat bermunajat kepada Allah, ya Allah karena aku tidak punya sesuatu yang aku infakkan. Ya. Makan pun kalau ada itu cuma 1 butir kurma. Ya. Kan orang menyebut teboga teh dahar mah mewah, royal. Ya, sok ayeuna budak ek buka sirupna dibeli, baso tahu dibeli. Ya, sabaraha eta? Jangan biaya pendidikanana tuh 2.000 teu udah kan. Dia menangis sampai mengatakan ya Allah semua hak ya aku yang ada pada orang lain, kalau ada di antara hamba-hambamu orang beriman punya masalah dengan aku, baik mereka menghinaku, mengecilkanku, apa saja yang menyangkut harga diriku, maka aku bebaskan sebagai sodakohku kepadamu ya Allah. Terimalah itu. Terguncanglah aras. Begitu sholat subuh berjamaah dengan Nabi, Nabi berkata, siapa yang malam tadi tengah malam bersodakoh? Ngacung da eueuh nu sodako. Orang itu pun tidak berasa bersodako. Tapi Rasul menghampirinya, wahai Ulbah, sodakohmu telah diterima oleh Allah. Dia bakat ning kuhoyong sodako teu boga bikeuneun menangis nepikeun ka ngahampura sakabeh dosa jelema nu boga sangkutan jeung anjeunna dibebaskeun, dianggap oleh Allah sebagai sodako. Tuh batur mah. Nah, orang ulah sok naon ulah nyieun picilakaeun diri di payunan Allah. Untuk biaya pendidikan anak, untuk agama, infak. Ya. Nyebutkeun teu gaduh deui, nyebutkeun teu boga, cukup kuno biasa. Walaupun mampu lebih daripada itu, sementara orang ulin mah sok resep mostingkeun nya. Orang usum ria ini mah zaman ria. Aya di Ampera ke ulin posting ya. Tuh. Aya di tempat panggulinan posting we. Pada eta teh pan meureun ku ongkosna ge sabarahaeun, ku asupna ge sabarahaeun. Sementara untuk biaya pendidikannya abi mah da teu mampu. Ari ulin unggal poe di posting nyebut henteu nyebut teu mampu. Nah itu jangan seperti itu. Malu kita oleh Allah. Nah itu
fungsi istrinya. Jadi urang tak istri lamun dipasrahan sur ajujun teh tamah menang 2 juta brok, menang 2.000 brok gitu. Dibikeun gede leutik ge wayahna we. Ulah ayeuna 2 juta beak we ayeuna isukan 2.000 manyun. Heuh pan ari rezeki teh teu anggar atuh. Ayeuna 2 juta. Ya. Kamari 2,5 juta, nu kamarina 5 juta. Tuh. Isuk mere 2.000. Manyun. Moal mah atuh, ari nu kamari ka mana? Kan itu bukan hak kita, itu punya suami. Kita hanya punya hak sebagaimana kewajiban suami kepada kita. Sisanya adalah kebutuhan suami dan keluarga. Urang menyokot masa hak urang we. Kalau kita tidak ikut makan bareng dengan suami, ari urang milu dahar opan eta geus di dahar. Ya. Kalaupun ada sisa, dihitung cenah kurang teu 15.000-an eta 2 kali makan, nya sok sasakeun atuh sabaraha. Ya. Eta mangan 10.000-an 2 kali makan. Sok ayeuna ka restoran aya teu anu makan sakali 5.000. Kan? Kayak jauh wungkul gitu di rumah makan Padang sagede kieu geuning nya nyong celok. Iya kan paling murah Padang itu sekarang 10.000. Ngan peda kuah ge kuahna wungkul jeung sambal we wungkul weuna naonan. Ya, pek. Gitu. Nah seperti itu. Jadi bukan untuk menguasai, bukan. Ya, untuk mengelola. Tah ieu pa sasih nu kamari dipasihan teh sakitu, Ibu Rani teh gaduh catatan atuh buku tanggal sakitu jam sakitu diberes sakitu, dituliskeun poe ieu beak sakitu. Nah di mana aya kekurangan kan gampang, tah ieu mangga aos gitu nya. Aya leuwihna sok tah lengkungna sakitu, di mana artosna tuh dina tabungan gitu kan. Oh teu karasa pan. Sok we lah sok ajujun si sayang teh percaya ka mamah cenanya. Tuh kan. So, pan atuh 5 tahun teh. Pak, meser motor nu beutuh. Nya kitu boga duitna. Aya tuh. Tanya. Coba. Kan enak. Lain ieu mah dipangmulikeun geulang ku salaki da nyaah hayang rada reungceum. Hayo si mimih mah geulang emas ditukeurkeun. Ya, kana perak tukeurkeun deui kana kemasan. Jangan begitu. Itu mah tidak baik. Nah itu salah satunya. Ida ro'aitaha sarotka wa ida amarta ata'atka wa ida gibta anha hafidotka pi maliha wa nafsika pi nafsiha wa malika. Di mana diperintah suaminya tunduk taat. Karena suami itu satu-satunya jalan tangga untuk meraih ridho Allah. Istri itu ridho Allah, bagi seorang istri itu tergantung ridho suaminya. Tapi kade ulah kena-kena kitu suami teh pamajikan salah ge ridho we. Nah, suami yang membiarkan istrinya bermaksiat itu adalah suami yang dayus. Sebanyak apapun ibadahnya dia tidak akan masuk surga. Lamun urang geus apal atawa aya nu ngabejaan yen pamajikan urang teh keluarga urang teh salah, urang teh percaya da bakat tingku percaya ka pamajikan, ulah ai percaya langsung mah diteliti ditelaah ternyata terbukti, ulah dibiarkeun. Ketika ada orang membawa berita negatif ulah dicarekan. Iya. Terima, tapi jangan dulu 100% kita percaya. Tapi jangan ditolak. Jadikan itu bahan evaluasi, kontrol. So, jangan sampai suami percaya kepada istri itu wajib, tapi jangan sampai lepas kontrol. Sehingga saking percaya ada salahnya orang lain mengatakan, memberitahukan bakat ning punya ka urang, ternyata kurang ditolak, bahkan dicarekan. Jangan. Kan kita juga manusia, kita boleh salah, istri kita pun boleh salah. Bahkan ketika ada masalah, jangan dulu kita membela keluarga kita. Lebih baik netral saja. Coba lihat
ketika hadis ifki terjadi. Rasulullah mendengar bahwa dihembuskan berita Ibu Aisyah melakukan perbuatan selingkuh dengan Sofwan. Kan Rasul tidak menolak, tidak membenarkan. Tapi buktinya Allah menurunkan bagaimana aturannya sampai Allah membebaskan tuduhan itu. Ulah ditolak. Wah, ento pemajikan orang mata gitu. Rasul tidak berbicara. Walaupun Rasul secara pribadinya percaya atas kepengkuhan, keteguhan Ibu Aisyah. Sampai Umar mengatakan, ya Rasulullah, siapa yang menikahkan engkau dengan Aisyah? Allah. Apakah kau tidak percaya? Kenapa Allah memilih Aisyah untukmu? Itu saking Sayyidina Umar. Tapi bagi seorang suami tidak bisa begitu, karena hukum yang harus berjalan. Memberikan contoh tidak cukup dengan husnudon, tapi harus dengan fakta. Gitu. Fakta. Nah itu kalau kita begitu insya Allah. Ya. Suami tidak menjadi tempat pengaduan istri, di mana istri mengadukan apapun diterima, enggak. Ya. Tapi dijadikan alat kontrol. Sehingga istri pun tidak berani neko-neko kepada suaminya. Kalaupun laporan malah saya yang dimarahin tuh kan gitu. Ulah kena-kena pemajikan pasya jembatur da imah pemajikan salah ge dibela ulah. Kalau salah ya salah. Mata wa anihkum bainakum bima anjalallah wa idza hakamtum antahkumu bil adli. Kalau kamu mau memutuskan ya putuskan dengan adil. Sekalipun istri kita, keluarga kita, anak kita, kalau salah, ya salah. Maka segala permasalahan yang terjadi kudu dijujut heula. Nah, kumaha mimi tina gitu. Ulah jojo ningali ngebeledugna we kitu, kan ada penyebabnya. Kenapa bisa terjadi itu? Nah, ulah ningali teh budak orang tuh udah ditonyok misalkan. Nah, maka ditonyok kan. Di baledog, nama kayak di baledog. Jadi kudu dijujut heula, dan tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api. Nah, itu bijaksana. Apalagi kalau mun barudak pasea makeun ai barudak kabeh ge anggap budak urang. Nya. Neng Rani parel budak Neng Rani. Misalkan Rais baladna budak Neng Rani. Jadi mun pasea teh atau mencerik sawe budak cerik ulah usaha ulah nanya teh kunaon beda pertanyaan kusaha jeung kunaon mah aya kusaha mah jiga aduan pisan teu kaop cerik kusaha maneh pugu labuh ku sorangan nyebut kusaha pan geus suudon memang jiga kumaha nyaah ente atuh ka anak ente geus cicing di imah sok lahun nya ulah cenah bijil gitu. Nah, seperti itu. Kunaon we, kunaon bisi labu, bisi titajong, bisi kumaha bae. Parasea, garlut, jeung saha, nah make gelut. Tuh. Tanya heula bisi budak urang nu salah nu ngamimitian. Nya. Tudah si parel nanunggul, cek si Rais mangeureun kitu nya si Rais. Tuh, nyaku abdi ge ditunggul deui we. Kan bisa gitu. Ari nu diteunggul ti heula mah teu ceurik da kuatan budakna ai manehna mah mun kabatur bisa misalkeunana bisa heureuy tapi mun diheureuyan sok babagi naon? Bisa sok aya budak teh nu kitu. Nya, ai heureuy kabatur beuki ngan manehna aduan gitu. Bari jeung urang teh geus apal. Nya, budak urang teh di imah oge ogoanana jiga kumaha mun boga kahayang jiga kumaha mun leweh jiga kumaha pan apalin ya. Seperti itu ketika ada dengan teman-temannya sok biarkan budak teh sina belajar sosialisasi bermasyarakat dina anu hade tuh ya. Ulah gaul jeung babaturanana ulah ulin jeung babaturanana ulah ya. Sagala ulah tuh. Jika anu sagala teh nyek ulin jeung satu mungkin jeung urang kudu apal karakter budak urang teh da aya budak teh anu ngabudi ucing ti budak ge
dihareupeun indung bapana mun jiga nu lungguh da eta sieun da sok diciwit sok dipuirkeun sok digebug sieun teu dibere jajan ari eueuh mah indung bapana alah lengarna luar biasa mijahna luar biasa mending keneh budak nu bangor lengar euleuyeug dihareupeun indung bapana nya iya kanyahoan kan aya budak teh nu kitu dihareupeun indung bapana jiga nu soleh tapi di luar mah alah badeurna luar biasa. Nah urang mun ngadidik teh kitu ya mun bade soleh sing soleh teh ulah dipayuneun mamah wungkul ulah dipayuneun bapa wungkul sing leuwih soleh lamun teu aya mamah jeung bapa kitu ulah ieu budak teh ngadidik budak teh sina sieunan ku urang tapi teu sieunan ku batur ya teu sieunan ku Allah sieuna teh ku indung bapa we nangke jadi budak teh soleh dihareupeun indung bapana tapi teu soleh di luarnya aya nu kitu. Nah itu di mana diperintah taat. Nu katilu mah idagibta anha hafidot kapi malika wa nafsiha apabila suaminya tidak ada di rumah maka istri itu bukan berbuat selingkuh. Selingkuh teh kumaha lain bobogohan ai selingkuh teh. Selingkuh itu perbuatan yang kita lakukan tanpa sepengetahuan suami ya. Ibu Rani butuh duit bukan kebutuhan rumah tangga ulin kasih mimih boga duit teu minjem ngan ulah bebeja ka ajujunnya tah eta teh selingkuh eta teh ya. Kumaha lamun isuk pageto maot ya datang si mimi teh jun si Rani teh bogaan hutang ngakurut naon kan ngagebeg jadi kalau kita dalam hidup berumah tangga ya kita jangan punya apalagi istri sudah diberikan uang suaminya sudah diberikan untuk menjadi pengelola dia masih punya hutang di luar pengetahuan suami saha nu mangmayarkeun iya unggal nginjem ka sasaha ulah bebeja ka si aa atawa ulah bebeja ka salaki ulah bebeja ka bapana atuh rek kumaha engke nya leuheung mun urang teh loba duit engke lamun maot oge aya jangan mayar mangkani bujeng urang anu amalna sakikieuna nu maot sahid moal asup sorga mun boga keneh hutang orang teh kudu persiapan teh ulah boga hutang atawa mun hutang ge sing nemrak ya. Bahkan mun aya mah buku catatan hutang eta teh unggal peuting teh catatan hutang teh dina siraheun da bisi engke pas hudang subuh teh hudang deui geus aya catatan hutang abdi tanda tangan dihandap mimih kasih anu saanu kasih anu ulah ieu mah ulah nyahoan si apih nya kan bae kukumaha ge ya. Berarti kalau kita punya masalah, punya sangkutan, suami tidak boleh tahu. Nah, itu saha wae nu kadatangan ku jelema rek unjam injem rek naon, tapi ulah nyahoan salakina ulah dibere. Sabab mendukung kepada kemaksiatan. Jaba mere nginjem can pugu dibayar, jaba urang milu doraka itu teh. Ulah. Mung hayang disaksian ku salaki anjeun. Itu nu alus mah arahkeun itu sudah berbuat maksiat ku urang ulah dituntun diarahkeun mung yuk saksina salaki anjeun jeung salaki kuring itu nah bisi aya keneh eta adat-adat goreng eta teh Ibu Rani nu kitu teh nya sok da Ibu Rani teh RT di dieu teh nasehatan ya ibu-ibu nu aya di dieu teh ayeuna mah da enggeus ku ajengan tinggal mayar ka ajengan ayeuna mah. Tanggung jawab Ibu RT itu. Itu ulah dugi ka kieu nya. Ari teu dibahas teh teu dibahas da ngaji mah osok tapi kalakuan karitu keneh. Da eta can kabahas ilmuna, salatna gareto, maca Qur'anna gareto, tapi kalakuanana karitu keneh. Ya,
komodo ya tuh sholat tepat 3 tol maca Quran tara kalakuan gitu rek naon pulunganeuna nanya. Sok tak perbaiki dari diri kita sendiri, perbaiki hubungan kita dengan diri kita. Pan osok sering didugikeun ketika kita berdusta kepada orang lain, maka pada hakikatnya kita sedang berdusta kepada diri kita sendiri. Iya. Kita bukan menipu Allah, kita bukan menipu suami, tapi kita sedang menipu diri kita sendiri. Jangan merasa aman. Dan perbuatan dusta itu satu-satunya maksiat yang tidak layak dilakukan oleh seorang mukmin. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mungkinkah seorang mukmin mencuri?" Mungkin. Maka ya hukum pencurian ditek-tek leungeunna. Ya. Mungkinkah seorang mukmin itu berzina? Mungkin. Dan mukmin gak jelema. Mungkinkah seorang mukmin melakukan dosa membunuh? Mungkin, kan aya man qatala mu'minan muta'ammidan. Mungkinkah seorang mukmin itu berdusta? Tidak. Karena dusta itu hanya perilaku orang munafik dan orang kafir. Jadi bohong itu bukan karakter orang mukmin. Maka ketika kita nanti membahas sirah nabawiyah di perang Tabuk, ada 3 sahabat Nabi orang mukmin yang cukup punya bekal, punya harta, punya modal untuk berangkat jihad, tapi tidak ikut jihad, tidak punya alasan. Orang munafik, mereka tidak mau jihad karena jauh, perjalanannya jauh, kondisinya sedang panas, musim panas, Jabah harus mengorbankan harta. Mereka datang kepada Nabi berbondong-bondong, bikin alasan palsu supaya diizinkan tidak ikut perang. Nutiluan mah teu nyieun alasan, Nabi mulih ge teu nyieun deui alasan, sehingga nutiluan mah dihukum ku Allah tidak boleh diajak berkata-kata oleh Nabi dan sahabat. Bagi teu ditangtukeun waktunya. Nepikeun kagis asa teu puguh nu duaan mah ngaringkeb maneh di imah nangis. Teu puguh-puguh aing make teu milu, pan sok aya kitu urang ge geuning. Kegiatan Islam anu penting nu biasana urang hadir bae nya, ieu ngadon teu hadir. Perasaan da asa moal nanaon, lah teu pirasa kali, tapi ternyata itu masalah. Nah, mata kurang dina kegiatan-kegiatan biasa, kalaulah tidak ada udzur yang syar'i, maka ikut, jangan sampai absen. Ya, kegiatan-kegiatan baik yang tidak biasa, kita pun usahakan ikut. Sok aya akan bae perage sakali pan gitunya. Perage sakali orang teu ngaji, tapi nya sahabat Ka'ab bin Malik itu semua perang Nabi ikut kecuali di perang Badar. Nah, di perang Tabuk tidak ikut padahal tidak punya alasan. Yang pada akhirnya perbuatan itu menjadi penyesalan seumur hidup. Nah, aing make teu milu waktu perang Tabuk, duit boga, kendaraan perang boga, alasan jangan teu milu teu boga. Dihukum oleh Allah dengan 2 sahabatnya yang lain. Itu pada hakikatnya kasih sayang Allah mendidik mereka supaya bersih dari noda-noda maksiat dan memberikan pelajaran kepada kita agar kita itu selalu berhati-hati. Semua kegiatan kebaikan yang biasa kita lakukan jangan sampai ditinggalkan dengan tidak ada alasan. Yang tidak biasa tapi itu kebaikan, usahakan kita ada di dalamnya. Ulah nepikeun ka naon ngarasa gengsi dina kahadian ulah. Sasapu miceun runtah ngelap eta teh hiji padamelan anu jiga hina, tapi itu bisa jadi kemuliaan. Bisa saja seseorang masuk surga sabab sasapu nyapukeun tempat ibadah. Tuh kan? Anu teu katingali ku batur, dalam arti bukan perbuatan anu wah teu meakeun duit, teu meakeun waktu lila. Kan bisa seperti itu. Nah, istri yang baik itu ya, ketika ditinggalkan oleh suami, dia bisa menjaga harga dirinya, kehormatan dirinya, sehingga dia tidak memasukkan orang-orang yang tidak disukai suaminya ke rumah suami.
ulah kesempatan salaki mengpeng buat ka dieu. Siapapun. Yang kedua menjaga harta suaminya. Mata dina waktu suami teu aya kade peralatan suami, pacul, koren. Itu mun aya ge dulur tatangga nginjem wayahna bejakeun bae nuju teu aya si apihna ya susah kitu. Ulah teu pira ge nginjem koren ulah nyebut teu pira. Bisa saja terjadi huru-hara dalam rumah tangga gara-gara hal yang teu pira gitu. Nah itu seperti itu. Jadi mengkol kadinya nya kan beda eta ge penting. Allah itu menciptakan langit dan bumi bukan tidak mampu sekejap, tapi Allah menciptakan 6 hari itu mendidik kita supaya kita itu tasabutnya. Kita itu dalam berbuat sesuatu itu jangan tergesa-gesa, sesuai akurat. Lain kudu cepet. Memang cepat itu diperlukan, tapi kalau tergesa-gesa salah. Cepat boleh, tapi jangan tergesa-gesa. Beda ai cepat mah hasilna pagaweanana cepat. Ai tergesa-gesa mah kadang-kadang rarusuh tapi kenor. Jika nu rusuh bag tapi hasilna teh saeutik. Allah ini 6 hari menciptakan makhluk langit bumi, inilah hasilnya. Terciptalah di dalamnya ada manusia yang bernama Mimi, ada manusia yang bernama Rani, ada si Nini, ada Kulsum, itu kan ini hasil program Allah. Terciptalah kita dan hiduplah kita di saat ini. Seperti inilah. Iya. Aya nu cengos, aya nu euleueur, aya nu bandel, rupa-rupa. Tapi itu semua biarkan, bukan dibiarkan dalam arti dibiarkan diantap. Itu adalah karakter aslinya, tapi semua turunkan oleh Allah untuk semuanya Islam supaya semua perbedaan itu menuju kepada titik yang sama, jadi manusia mukmin yang akhlaknya baik. Karena tadi nama koret geda memang manusia mah tadi nama jeung karakter nama kumennya. Tapi kumaha supaya dididik ku Islam jadi bager. Ai bager lain naon? Lain royal bager teh. Lain padu ngawur-ngawur duit lain. Bager itu minimal memberikan apa yang menjadi kewajiban diberikan. Setelah itu sekalipun bukan kewajiban tapi perlu dikeluarkan, maka keluarkan. Perlu diberikan maka berikan kepada sasaran yang tepat. Nah gitu. Ulah ieu mah aya kana nu teu puguh bager, model tadi aya kana nu puguh teu mikeun. Nah eta mah lain bager nu kitu mah. Royal nya. Nyaah eta. Sing nyaah kana hasil kesang ulah nepi ka jadi ukur bahan poya-poya. Merasa puas habis dengan poya-poya tapi tidak untuk kemajuan agama Allah. Nah, di sana dijawab bahwa Allah menciptakan langit bumi 6 hari, maksudnya min ayyamid dunya, 6 hari dengan ukuran hari-hari dunia. Jadi bukan 6 hari dalam arti 1 hari 1000 tahun. Walaupun ada yang mengatakan seperti itu. Bagaimana 6 harinya kan belum ada matahari, artinya 6 hari. Artinya kalau 6 hari 1 hari 1 malam 24 jam ya 24 kali 6 atau 12 kali 6 begitu lamanya. Nah di sini juga sama di ayat ke-7 wa huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam awwaluha al-ahad wa akhiruha al-jum'at. Di dalam tafsir Sawi di surat Hud ayat 7 diungkapkan taqaddama anna hada muskilun. Telah dibahas di surat Yunus ayat ketiga bahwa pernyataan Allah fi sittati ayyam ini merupakan sebuah hal yang sulit untuk dipahami. Kenapa? Muskil, hese.
Kan can aya mataharina, tapi disebut genep poe. Anu disebut poe pan bijil panon poe nepikeun ka suruh. Nah, li annahu lam yakun sama zamanun padlan antap dilihi ayaman. Pada saat itu zamannya juga belum diciptakan Allah. Kan pada saat itu tidak ada waktu. Waktu itu bagian daripada makhluk Allah. Dan waktu Allah gulirkan dengan perguliran siang dan malam. Tapi ka aya sadetik, samenit, sajam, sapoe, sapeuting, saminggu, sabulan, satahun. Kan mataharina ge can aya, berarti can aya waktu. Iya. Kenapa disebut 6 hari? Ya, pada bujeng-bujeng hari, zamannya saja belum diciptakan. Li annahu lam yakun samma zamanun padlan antap dilihi ayaman. Di sana belum ada zaman, apalagi waktu atau apalagi hari. Padlan antah sisihi kulla yaumin biismin, komo deui atuh aya Ahad, Senin, Salasa. Harinya belum ada, maka nama hari pun belum ada. Zamannya belum ada, apalagi hari dan malam. Karena hari dan malam itu tercakup dalam zaman. Ahad, Senin itu nama dari hari. Bujeng-bujeng poe na komo ngaranna zaman ge can aya. Wa taqaddamal jawab anhu bi anna dalika bi tibari mata Allah bihi ilmuhu subhanahu wa ta'ala. Yang dimaksud 6 hari dimulai Ahad dan berakhir pada hari Jumat itu adalah bi'tibari ma ta'allaqa bihi ilmuhu subhanahu wa ta'ala, sesuai dengan apa yang menjadi ikatan atau pertalian yang terikat dengan ilmunya Allah. Kan poe ge ku Allah diciptakeunana, memeh diciptakeun Allah mah tos uninga ti dituna ge bakal aya poe. Ukuran hari ditetapkan Allah, sekalipun tidak ada, belum ada harinya, belum ada zamannya, Allah tahu ukurannya seperti itu. Maka Allah menciptakan langit dan bumi, kalau diukur dengan ukuran dunia ini sama dengan 6 hari yang dimulai Ahad sampai Jumat, karena nama harinya pun diberikan oleh Allah. Sekalipun belum ada hari, belum ada nama hari, belum ada zaman, Allah tahu ukurannya. Dan Allah tahu mana yang akan disebut Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, seperti itu. Li'anna kulla syai'in kana aw yakunu fahuwa fi ilmihi ala ma huwa alaihi. Karena segala sesuatu, ya, kana aw yakunu, baik sesuatu itu ada atau belum ada, semuanya akan sesuai dengan apa yang ada dalam ilmunya Allah. Li'anna kulla syai'in kana aw yakunu fahuwa fi ilmihi ala ma huwa alaihi. Segala sesuatu baik yang ada, yang akan ada, semuanya itu akan dalam ilmu Allah, itu sesuai dengan apa yang akan terjadi kepadanya. Nah, sebelum kita diciptakan, ketentuan dari Allah untuk kita sudah ditetapkan dalam ilmunya Allah. Ya. Urang ayeuna kan can puguh ka sorga ka neraka, tapi kan tos aya ti dituna mah picalonan sorga jeung neraka teh urang ge duka, masing sok ngaji ge, masing geus macakeun sahadat ge. Ya. Di zaman sahabat bae aya sahabat Nabi nu ngiring hijrah ka negeri Habsi ek nyalametkeun iman jeung bojona jeung keluargana, tapi nepi ka negeri Habsi ditu loba orang Kristen kabita meureun ku agama Kristen murtad. Eta teh sahabat sabiqunal awalun aya nu murtad. Ya. Ketika hijrah ke Habsi nepi ka bojona akhirna ya, dan suaminya itu setelah murtad jadi suka mabuk mati. Akhirnya istrinya ditinggalkan menetap di Habsi, tapi alhamdulillah ditikah oleh Nabi. Itulah Ummu Habibah, namanya adalah Laila. Ya. Nah, dia mendapatkan ganti dari Allah, suaminya malah murtad, diganti oleh Allah menjadi pendamping Rasulullah. Ai jadi pendamping Rasulullah atuh eka mana deui? Manya istri Rasul kana neraka. Ya. Kalaupun ada istri Nabi, istri Rasul yang masuk neraka, yaitu Nabi Nuh, Nabi
Lut istrinya masuk neraka, disiksa, tapi istri Nabi Muhammad enggak. Tidaklah seseorang dijodohkan dengan Rasulullah kecuali orang pilihan Allah. Nah itu. Nah, jadi yang dimaksud itu adalah sesuai dengan apa yang ada dalam ilmu Allah. Fal makna awwaluha ahad, ya, alladhi alimallahu annahu yakunu. Maka yang dimaksud awal diciptakannya langit bumi makhluk ini adalah hari Ahad. Yang dimaksud adalah ya, alladzi alimallahu annahu yakunu. Ahad yang dimaksud adalah Ahad. Belum ada hari Ahad, belum ada nama Ahad. Tapi yang dimaksud adalah Ahad dalam ilmunya Allah. Di mana yang disebut Ahad dalam ilmunya Allah, itulah yang akan menjadi hari Ahad dalam kenyataan. Nah itu detailnya, ya, detail tapi global. Allah menciptakan langit dan bumi. Ada dua nama makhluk yang Allah sebut, yaitu langit bumi. Penciptaan langit bumi cukup menjadi bukti nyata kemahakuasaan Allah. Allah sebutkan menciptakan langit bumi dalam 6 hari dari ukuran hari dunia, sekalipun belum ada matahari, belum ada hari. Nah, zaman pun belum ada, tapi yang dimaksud adalah sesuai dengan apa yang akan terjadi, hari-hari yang akan terjadi, tapi masih dalam ilmunya Allah. Shadaqallahul adzim.